kanske jag stannar kvar och gör klart tills när planen är klar. Men då är det bara... Ja. Uppsättning. First time in Sweden? No, second. Second? We stopped earlier before to go off Michigan. It's like, okay. It's like all the way up north, so I'm mostly cold most of the time. Yeah. Crossing open field break. As soon as we get back inside the tree line, we'll send you that grid. Over.